Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:44. Sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang Madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ramatag palamati, Region Wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 14 minutos karongan lang, Miyerkules, petsa 6, bulan sang Enero. Year of the Ox sa tuig 2021. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa ganandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga namalag sa police blatter entry aton sini ka Polisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sa patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato na maliwat kabantayan kagimulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities. Why naman ginapangayo from where the action is. Para sa action dyan, dias ka mag-responder back to back sa aton nga piloto.
waswas lang kung may area lang kung mais importante, way lang Malaysia, aksyon papang Nixon Tahom. At mapagbantay sa mga updates sa national kag international news center sa Aksyon Radio Bacolod. Builog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Of course, ang atong siling mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa atong IT expert, Sir Elray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Syudad Sangbago, builog manato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico sa Kinandan. Ang inyo sinilagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 11 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio. Manaya-naya subong ang aton nga lakas ang panahon. Mapaang-paang aton nga tiyempo, manami ang pag-igpat-igpat sang mga kabitunan sa aton nga kalangitan. Indikasyon nga daw wala siya tsansa nga mag-ulan. Ang importante nga alerto lang kita 24/7. Ato nga pulisan tiara na nagalibot-libot na sa tag sa dinasini ka mga areas of assignment sa pagdulong sang mga informasyon, pagbantay, pagtiit sa mga kawatan, ano man nga mga eventualities. Aksyon Radio mag-responder ara man ang aton nga mga kapulisan. Ang sini nga saturation drive alas 11 curfew na ta. Atong gyapon nga pagpahanumdum sa aton nga mga kaaksyon, ekstra nga paghalong health protocol aton nga ipatuman para nga malayo kita sa virus nga COVID-19. Although nga tikon kaysa hindi gid man malikawan nga may mga ka-aksyon kita gihapon nga daw wala nagasulod sa ginatawag nga health protocol. Nakatutok na sa aton sila nga pagpangalagad si Migot Jake Villavicencio Binson. May gabi nila kay Tuto Jake Villavicencio Binson. Si Sir Agustin Barayoga na nakatutok na sa aton sila nga pagpangalagad sa South Africa. Ara si June Solisar bao South Africa sa pagkalayo-layo mga lugar ba. Si Geraldine Casto Padronya ara man nakatutok sa aton sila nga pagpangalagad sa Talisay. Damo-damo kapamati sa aton si Dondi Blanca sa mga taga-barangay Kabatangan na Talisay. Damo-damo talaga mga listener ha. Si Maki Kayong da, may gabigid, Toto Maki Kayong, kay Manong John Bernasol and family. Ara nagapamati na si Manong John Bernasol sa Barangay Minuyan, Morsan, si Philip Laurentio, kag si Ay. Good evening kay Ay. Sa mga kaaksyon naton nga nagadara pa sa lakyan, inay-inay lang kita. Ayaw gid mapadasig dalagan para malikaw man kita sa ginatawag nga aksidente. Amo na ang pinaka-importante. Pag-abot sa aton destinasyon, safe and sound.
Action Radio Philippines Standard Time, mas 9:52 na. I-check na ito sa nga Patrol 2. Ato sa nga Crossfield Patrol, liwat naman natin nga kamustahon ang paglibot-libot ng action dyan sa karon nga gabi. Durante nga ti amat-amat na nga nagadalo mga gabi, no? Minus 7 kapag alas 10. Tapos alas 10, alas 11, curfew na ta. Ayos, check na ito sa Patrol 2, Crossfield Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yan si Action John Diaz. Sa usapin report sa Patrol. John, may gabi. John, please come in. Mayang gabi, Aksyon Eric. Mayang gabi sa tuturan nga mga ka-aksyon. Dayuhom Grabe ka, sa panyempo, ah? Dayuhom ka. Gayong, ko kay Ti, bago lang sa dress ng tupad ko, hambalya, naming intro man. Kantaan ko no kay uli, nilang adlaw. Ulihin na lang, ha? Uli nilang adlaw sa Pasko, ay kaya happy 3 Kings. Kamay sa tuturan nga mga ka-aksyon. Ay, happy 3 Kings, no? Happy 3 Kings, Aksyon Happy Eric. 3 Sa tuturan nga mga ka-aksyon, no? Wala mo na katapusan nga, kuhan nga, celebration sang December. Oo. Katapusan na sa Pasko, agad mga tawag nila. Oo. Katapusan ng kantaon dyan ko, Diyos kabulakan, kabulakan, siningaw. Bulan sa Mayo ba? Iya ka, larap na sa suradyo ko kasi. Gali ka? May nagkantas na, oh. Amo na closing brass ang harana, Aksyon Eric. Okay. Amo na, Diyos kabulakan, kabulakan, siningar din. Ano ko po ganito, pang? Tapinday mapabilin. Mayo, katantan mo. May papang. Sarado di papang ng mga lyrics na eh. Eh, di ka kulukanta mo sa sarana mo. Sinabi ni Papang Alvin. Di ba ba, lalo sa mga kakson, basta ka di magkanta na mo sina, Diyos kabulakan, kabulakan, sining hardin. Ano gano'n na, oy bla, na. Ano rin, asa, dakop na lang sa ngarana. Di ba, bakit mo lang takop na ng Pasko, ha? Sabi ko, doon nga kismasong, nga mula rin, Diyos kabulakan, gano'n. Diyos sa tantanan nga mga kakson, karaming isoton nga kagabihon, ang mga mall, abre pa? Abre pa? Ano ko, this na? May ano sila, may kuhan, may ano pa sa gani? Hindi ay man guro midnight sale, pero kapaniranan ni guro, kay iban ka ginawa naman ang surerek ng mga empleyado nila, no? So, iba na rin ka to sa may Plaza Dampe, dari sila nagaulat sa mga dipasay nga jeepney, kaya dari sila nagrabay. No, mga balaligyan, mga bazaar dire, ara ko dyan po ng bazaar, pero wala na po na-confirm kung tutubsan o sila ang surerek nga mga baligyan dire, no? Pero, buhay man sila kapangimos, duhay guro pa, sige pa ni guro, lantaw natin ba si Blas, tapan ni Blas sila sa Korismao, sila pakabulan, nga daan, lawig-lawig, paginman, aksyon, Eric, no? Anyway, tiyarin na rin, may mga bukas pa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, do mga 7 ka mga store along area sang Rizal. Bukas pa ang the rest na nakapangtabo na sang Trapal, no? Ang ginalilider na mo ni papanga mo ni mga baligya, deribiyabi sa mga tsinelas, sa mga bulabagbag, no? Dili ka makakita sa mga naklain-lain nga mga ginapang baligya action erect. I don't know kung kamusta kinaliga to check naton sila kung kamusta ang inabaligyan ay hambal mo sa iban ayos naman ko, no? Bawi-bawi sila, no? Damo-damo gigorong ilaman nga pang baligyaan aksyon na Eric, no? And then may gabilang sa tanan nga mga police station, sa tanan nga mga ka-aksyon, no? Sa libot sa kaila, sa tanan nga mga police station, sa aksyon. May gabi ka Police Lieutenant Gilbert Batiles, sa station number 9 aksyon, Eric, no? Okay, ako siya gina, sir, karon ka sa gabi, tamiyawan ka karon sa gabi, Kaya nakita kami kagina sa may Ila Police Station, ng libot, kami black, kaya naging pang dulong kami aksyon, Eric, pang libot raman kay natin may mga pulis o kana mga tipo pulis ara na kita man aton. Even si Police Lieutenant Melchor Tolentino sa station number 5 no na meet naton kay naliwat first time may makabigan kita ni sa Tolentino kay kung magbaybak
ara gid man sa no nakalibot kami kay na lino man palibot sa syudad amo na nagaling kay didto ka bala maglabay sa may Pilisang area ada mo lang mamangkot kun kamusta ang update kay na nagatag kita sa update no sa Facebook sa totalan nga magka-action bisan pa diri sa may Action Radio Bacolod nga dira sa may area sang Pilisa Action Ereka amat-amat agid man na umpisahan ng ilang pagkayos ang dalan kay last time to ga problema ginato magka-action kapila na gani dira hanuton kag waragwag ang sitwasyon mismo sa area sang Mansilingan do Pilisa Road na sa Jacob sang barangay Pilisa Mansilingan nga area diri puno then diretso ka na to sa may Bangka Tutong Action Erek amo nang ang dala nga ginano buuan mo na balog tug nila mga amort do mga 61 million pesos sa sobra Action Erek ang presyo sinang proyekto nila pero kitidugay na gidmanab sang COVID hindi tisubok at least kita naton digto gali na sa to mga reklamo nga magka-action ang ginsuguda na gari nga gin kayo nila nga dalang gibatan na semento ginbusan digto sila nagsugod sa may Pilisang area so hindi diya sa may Mansilingan sa may Bangga lapit sang Kabugason hindi dira digto sila sa pinakapunta nagsugod Action Erek and then hindi na yan straight ang pagkayo o tudotod siya kay para both sides may ara example hindi bababulayan ang mga traffic enforcers kung magano sa traffic nga dapat right left lang para may come and go kay may enforcers na kaginbutang mong do tatlok bilog nga mo na nag-assign na may isa nag-control sa traffic iba nag-ano sa mga sarakyan kung sila pundo sino naman move naman kaya ibang try nga mga instructions kaya nila kaya may nagka-on standby mandara Action Erek nga mga nagabaligya wala doon nagabantay sa traffic sa area mismo sa Mansilingan Pilisa Road. So at least no pagkayo halis babaw sa Pilisa papanaog sa dumana na mo na. Hindi pa Action Erek diri sa may Bangka Tutong labalado lang sa may proper. Okay. Lapit sa may dumanan paubos sila pa Mansilingan. Do amo nang ila subong ginasuguran nga kayo dito sa area. Dito ko makita ni Sir El Rey ang video dito kay ina sa area na magipasa ko magilabang. Anyway, amo na siya ang matabo sinadira. Kaya may mga lugar at Action Erek nga siguro lagi na labyan ka madalag ko nga truck basig ya kay PM dra galabay. Ang do galaput sa kag nagbuo na dalom. No? Dalom ti ang goma mo kon mga nubo-nubo lower ti mo sa lakyan doon nung kakagila maglabay-labay kinali magsagain ang dalom si mo sa lakyan sa may duta wala bus na ba si kwan kagidi maguot kung maglapot sa kag magulan-ulan indo alang-alang gid agoro kay ti ang duta bala do na mixlanas ang iban nga mga agi pang buhos mandira Action Erek so madurudan logid kung nagamotor ka halong kagilistas kong gabi may mga areas dira nga luhob gid siya do na wala nga do naga-wave kamo kon kamo maglabay kung gabi Action Erek no nga do naga-siso kamo blasin nga pagbiyahe so siguro ang imuna da sa tumakakson kung gabi inay lagi sila sa paglabay dira no kaglantaw nila kay may mga areas gid maradara nga alang-alang tapos taas ang piyak do nagatakilid ka ba so dapat inay lang gid no kay ano naman iba pa nila gamay lagi nga sakripisyo hopefully nga sige wala da obra ka kontraktor para matapos ang construction kag at least hindi na matama ang aton nga mga ka-access sa mga motorista nga nagalabay dira kay kabudlay man gid man kun hindi kayo ang dalan and then damo may nagalabay na da permeable no so amo na ang area dra sa may Pilisa Mansilingan at least may ulo update kita kay damo nga pamangkot kay ato gyud naton dikto pag sa may handumanan to bala sa may mga bodega dampe budlay na sandalan dra lamo gilubak-lubak kon damo bala sa mga buo damo sa mga guba nga dalan siguro at least base amo nang sunod din nga proyekto pero kung makita naton diri lang parang nagsugod pag no sa may Mansilingan Pilisa Road nasakop sa barangay Mansilingan Action Erek kay kalaba nga daas ng dalan dira and then si kilometro na ta diyan laba guro ang tablet babaw mong mga more or less guro mga 5 kilometers to 10 kilometers probably Action Erek kay ang travel time mo from Mansilingan to kadto sa may Bangka Tutong to grabot ka mga 10 to 15 minutes kung wala traffic mo kung diretso lang
depende kay ang imong pagpadalaga nagadepende man sa action direct no. Oo. At least may update sa ton mga ka-action, may kang tanan sa sitwasyon dira sa may area man mismo action direct. Anyway, diri kami sa may sa may San Sebastian karon gagabi wala katedral. May ano da? May ara pa sa office, oh? Wala man sa gid pero kita kami din gabaligya na digali kong gabi sa may katedral bala. Oo. At yan ba ko butangan tadi sa guro sang iya nga kalendaryo kay paratis kung kabi makita ton nga mga ka-action no. Sa diras to ba ang kuan katedral mo ligya? Diri gid pitatay skilid katedral yo. Tayo gabi kalendaryo ko para simo tayo. Action radyo. Abi ko ga kung gaano kada dugay ka dito tayo gabaligya tay. Oo. Mga pila na kayo? Dugay na gamay pa ko. Ay to, diri ka nagdugay. Oo. Din ka katulog dito guys, sir. Sabado sky. So everyday ka makapulit, no? O, makapulit, makapulit. Abi ko sa kudi magagay, hindi? Hindi ka ba, kaya may korpyo ka ba? Okay. Sabi por level sura na sila. Oo, maging boss naman ko. Pero ano oras ka di ka sugod? Unaga, mga alas 5, alas 6. Magkagawa? Sa umaga. Mapuli ka, balik ka naman ka lang sa kagawan. Mapuli naman yung kagawa, gopod na ako sa service nga may kapuli sa bata. May service ka ba? Hindi, ang may makilala mong kapuli man to. Sige, sakay na ako stress ko. Ito kaya mabalik ka naman din? Pagkagabantay naman ako dyan, balik naman din. 5 a.m. balik ka na din? Oo, 5, 6. Pila na oras tulog mo man? Nang kuha lang yun. Sa kadaga na 5 ka oras, 4. May pamilya ka naman din? Ay, ganun kaya ako lang ang breadwinner. Yung pumila totoo sa may ano? Sa may badas kaya. Kasi muna, ano bigay daw? Hindi mo ulit. Sa kamila na mo, ayala, subong. Okay. Yan mga baligya, Ede, pareho man to kayo ng Vicente, kape. Okay. Mga, sigarilyo, no? Sa semana, pila may income ya? Sigarilyo, may mga sisters, kandila. Dahil kung isa kadlaw, pila mabintay isa kadlaw? Well, mga kapilariya, so depende sumunod ako binta ko, yara sila ang maklaran. So, kung mga pila, kung may ara, din sila mga pila, mga binta tayo. Sa kadlaw? Sa bilog nga adlaw. Oo. Bilog libo? Hindi maganda. Makalabot libo lang. Makalabot lang daw. Kaya hindi ko ano kakabinta ko, bakal na ako. Ginaruling-ruling mo nang gano'n na dyan? Preso ko na binta ko sa bungo. Sa kagawa, di bakal ko naman ni itlog, mga tinapay. Ginaruling-ruling yung kliyang ako, negosyo. Pero libertad ka pa? Oo. Antes ko di magkato? Antes ko magkato rin nga mga apit ko ay libertad. Kaya sabi na bakal na. Kung maupit mo ako, hindi ka naman paling kaya ako lang kaisa. What's it partner? Apod? Ikaw lang yun dyan. Grabe ba? Pila ka nakatuig? Pila na edad mo kayaw? Subong 46. Huwag sa bata? Oo, ay, single ka tayo, no? Oo. Laon. Laon siya, 46 years ka nang dari ka tinero sa may tubang katedral. Pero ano sa una, magiging nyo? O sa pamilya yaw? Ano na lang nabili? Mas mama mo? Papa mo? Mama ako. Balik ka, Bulagay. Bulagay? Sino upod mo? Si mama ko napatilan sa November 8. Niyo. Nangaligad na ito eh? Ano sabihin upod mo? Anti ako, tamangot nga, wala manubra. Ikaw nag-sagot-sagot? Oo. Yung panyapol mo, dari naman lang. Oo, bakal na ako na pulo-pulo. Ahay. So, kaya ka nagalit din nag-obra. Mga kinadamo mo nag-pundo-pundo, no? Oo. Pati may pulis na dito ba sa una, ha? Subong may haraman, subong na guro ba, ay, buta ba si Diok nila, guro. So, wala na mo baligya, kakape. Ano naman ang kapital sa imo lagi niya sa una or may nagatag si mo kapital? Wala na, ano lang, hindi kayo kapangutang man kung sumaturo ko kag ano. Kamalindi. So, rolling lang. Oo, pakabinta ba ka lang. Okay. Ado-ado man yung bayad, di ba? Sa ila? Oo, siyempre. Grabe mo, no? Okay. Grabe ka na yun yung ano. So, may mga kandila, mga baligya, Diyan? mga una, pape. Sa sunarek? Kung white up ka na pa kayo, masakit sabi, sinong gakuan sa iya? Gani, no? Kaya naka-distinct ka na nga wala magyut pangayo, be. Sa una, nag-line mo matsag mo, down tap ka di baligya, or sige-sige lang Japon? Nang sige, gidi, bisang galay matsag mo. Kaya kung magbigda ka, mas gado galay matsag mo. Pero kung ginalakat-lakat, nagkakaduhay naman, wala mo. Okay, ikaw lang man mong, no? Doon nila, matsag mo, ari ka di Japon, di wala agad may nagkabulig. Diba nagkakalto, de? Mauto, Jablaw? Kaya naman ako hindi na puli, kaya hindi ko magpuli. Kung hindi ko kumamagda ko, dahil ako bintawan, dali, bakal ko. Bakal manang, bakal dyan ay. Galing ito, nung kung magpulit sa sila, wala pa sa maligya to dyan sila? Oo, kaya sa laman dali naman galing ka baligya. Kasi magutod na, may magutod pa man na siya? May duwas kuno ka manghod, wala ubra. Siya din?
dito sa Vista Alegre. Hindi man ano siguro Hindi man ito mag-start ko stat. Tayo guro ito kay Tibo karon dito sa mana po ito sabi. Ano mo ito iya nga pangabuyan? Oo. No? Kung dito siya. Diyan ay ka. Ito magulan. Gani. Titek, akay magulan pwede ka pasilong sa may ano nila. Sa diriyo. Aga payong ko sir. Ang payo ka nga dako. Ang payo nga dako galaw Si magulan todo. May ko tulo taritsi. ulan. Wala pa yung nagijay ko pamutang plastic. Sabot-sabunan lang. Oo. Magagin? Hindi kita pwede kasulod, wow? Kasulod man po kaya mas maayos na nandali. Nakabulag sa mga sige sulod-sulod. Magulan transfer. magulan ba dyan? Mas hangin ba dyan? Kung pasko kang hangin, di for example, kasi ka baligya or contact ka na halay. Baligya ko ako na contact. Grabe no. Way punaw. Basa ka. Mainis ba yun eh? Ay, narusay na. Nang kapuli kay kapabayan. Ay, Kaya yung mga utod, wala di kapuli ka. Muna mayo kay kapaninguha. Kaya ang basta akong lang, hindi ako nang gusto nga ikaw lang ganyan gakuha niya. Kaya kung sabi ko lain ng kapyos nga, mas mamagay ako sa mabala, makontrol mo kung anong yung mga problema sa chance mo. Bale, titigulang naman to kabit sa harap ang mama ko. Sila na nagabantay. Kinastro kabit sa mama ko. Di siya nag-Christmas, di siya nag-New Sila Year. nagabantay. Subukay bayin natin, ang nga po ang utod at sa akong mama, harap at titigulang naman. Sige naman, kinabatay naman. Pag Christmas, New Year, din siya. Dili lang yapon. Ay. New Year, may gabi na puli ko eh. Pagka 10 o'clock, puli ko. Tapos pagka, bala ko magyapon siya sa pagka 4 o'clock, bukas balik naman din. Pag Christmas, mo man. Oo, man. Dili kaya? Oo. Pakita mo, kasi ang damo na. Oo, siguro sing kapanghalit, kumaning nga damo. Tao, tibinta mo damo man. Sige, si Christmas, New Year, dari ka man. Oo, di, naman nakasama, mga mga Christmas, New Year, wala na nasama na. Sa iba niya, okay, sila mga mga importante, ginara mga pamilya. Kung sa mo nila kinalano mo, bintahan ka eh. Sama na yan. Kung kada puli mo, ginansya na ng labot libo. Ay, hindi man. Hindi kayo, siyempre, baka mga sudan bukas. Sa muna, boy ko mama ko, hindi kinabakla ko matepker, mabulo. Okay. Muna ganyan, bala nga sagit ang breadwinner, action elect, no? Ito yung dito ko utod, wala mga obrato sa din, sa Mr. Rigre. Oo, tutugabantay, sang tiya, yeah. Tidri man siya sa may itubang sang katedral, di ba may ari, di ano panawag ni ganun, di alagyan, kaya black footwalk. Oo. Katubang sa katedral, may gate, Jan? may footwalk, yes? May pamangkot si Kuano, si Bigot, ba? Si Mon Lopez. Oo. Sila niya, asa bibos for 3 years siya da. Ano may experience niya da nga napanilagan niya sa palibot? So far before, for sulod sa pila ka tuig na be, diri sa may plaza, before galong gid man yan, no? Kaya diri ka na gadang gatinero. Subong kamusta na yan? Ano experience niya? Ano obserbaran niya da? Ano na mo? Diri ba lang, kamusta ng sitwasyon diri? So na damo, kaya di kami nagalagaw-lagaw. Subong may damo pa nagapang damo pa nagapang mga crime. Wala na eh, kay subong may ari, di puliso. Sa una, sang wais sila iti, damo, kiti ka batay. Pero subong sa arin, later yung... Damo na damsay, Diyosa. Hawaii naman. Oo. Hindi man ito, nga daw ay nakikita, nga daw may kasinawatay. So, na-attempt kanila, nga do kawatan kanila mo nabikuan. Nakagin ako sa ginanong kong budol-budol eh. Nang pagpangi, nang nagpa-CR ko, sabi ipabantay lang ko dito, tapos nang ipabantay, may nagkadto din nga, naging sugo ko ni man, may pao na ko sa sulod. Nga ako nga, bago itong bintawan ko. Pila? Pila itong, ano man ito mga Christmas na susupot ko? 3K? Oo, may araman ko nga. Kaya nagigad niya tuwig sa maskara ng buligan. Ako nga bata, pabulig-bulig ko. Di pagkatapos, patalik ko, dyan akong bintawan ko. Sus, experience ako no? Bulig ko sa iba. Ko sa buligan, mo ginanawan ka. Amo nagaliga doon na doon. Laka na magpahan ko. Oo, isa. Bilig ko sa experience ni Manong. Ginakuhaan naman ka. Amo nagaliga po dahil, no? Ginakuha mo lang sila pabuligol mo para susulan mo. Oo, ano. Thank you, Jan. Pagkabalik niya, na magbalik ang imong kwartato na hindi na magbalik. Action na, Rek? Sila ni Sir Mon Lopez, salamat ko no. Salamat man, sir. Huwag kita dati. Ari si... Tayo nung ngalan mo, Gitay? Huwag niya sa akong Digol. Ha? Digol. Digol. Ano trito mo? Fernandez. Digol Fernandez. 47 ka na, no? Sige tayo, thank you kita. Imo lang na. Oo. Si Tatay Tigol Fernandez. Jackson na Eric. Oo. Ginbinla ko din sa kalendaryo mo, kabutang mo dablas yung mga balaligya, para at least kung may mag-abot na What's the transistor raw? May ara sa transistor radio. Okay. AM, FM?
nga AM. AM. Mm. Importante, extra radyo. Yes, ginano ko rin kina ko gina magabot. Yung papaya galing, beke abya guro ko Pero kinabasa-basa ang kalendaryo ito. Apit-apiti na ako may masalusubra. Gani, amo na gani may magkakaligya sa mga kantila di sa baligya. Kung magsulod kaya sa simbahan, at pwede ka kapit sa iya, mabuligan mo pa tatay, no? Tapos baka kadalabing kandila. Doon siya, doon siya may kalbos, aksyonerik. Sa tabi na kuhaan, laragway. Yun, kaya igabalo-baligya, di siya. Damo mo siguro mga pulpasko na bato na gura, no? May gapit-tapit, gidman na dre. May nagaduldool sa mga pagkaon, kung ano, dala naman daw sa tatay. Iti damo, madi sila wala nag-tinira, aksyonerik sa may Katedral Dampe. Hindi lang man sa isa bala, hopefully gorong, iba na nakabalik-bulig man diri sa ila. Bisan sila man, ang guro ka binuligay, man makon mo, New Year, kag Christmas, dari sila. Do pa kay Nong Vicente, nga gwardya, dari man sila, aksurarek sila nga trabaho, no? At isa ga tingwa ang iban. May nagabiyahe pa sa Gapon man, nga mga e-bike, aligay kita nato, doon sang Rizal, kag San Juan, aksurarek. May mga jeep pa man nga nagabiyahe. Dapat natin karoon na puli sa pag-alas 11 na. Okay. Dito na tulog ro, no? Gabi naman na. Gapuli, kasi sa Vista Alegre. Ano oras? Pag-alas 11 na. Kaya may hari din ko na oksurek nga maupod Manila nga dito ka pulis sa Vista Alegre nga naganegosyo man diri balalapit sa lugar. Ano ginatabo lang siya kung siya gatabo? Sa katabo, arin lapit lang di ko no lalakto nilang paubos sila napit sa SM Baladampe do sa Gakitin Tanay. Do may service sa Luxurerek nga pabalik dito sa may area sang Vista Alegre. Tapos kagahon na 4 sibat naman sa. Balik mo sa Palibertad sa nay una. Mangumpra. Baka sa itlog, mangumpra to sabi, igibanda lang kinang then kato di sa kembala kung mangumpara kung magkanto di sa una magbalik naman to sa hindi pwede bilin iyang baligyan kaya man mabantay tiyo po dyan ka yung mga baligyan dahil ginasiraya lang na naman ano yan dito may ari sa cabinet na ginasunod yung dampit sa may outpost ka police actionerek timaya man kaya may police na di nga nag-on standby mo kaya may kibutang si Police Major Jovel Sedel nga dahil sa outpost sa Atubang mismo kung sa Kilsang Gate sang San Sebastian Cathedral mo nagabantay sa may plaza publika ilabi na ako na mo sining oras sa damo gid ang nagalambihong damo gid nagalibot-libot kadaan kung kasi hindi mo pa mapaktan damo man naman na ginasugat tao pudag-pudag gid sinday hindi pudag-pudag day pudag-pudag sa sigaw sa lubiyo ya kasi nagawa sa ng biyo ya hindi man so klipay nalipay yun sa gali. No, ay nag-share ka mo ng pinaka-ulit natin ng update sa mismo sa Dalan Rizal, karami isang panyempo natin. Ganubido po yung hangin. Makita nyo natin sa mga flag ko na hayahay sa tubang sa Bishop's House. No? Baga bugos-bugos guro nga hangin. Ay, pero namin tani, pag hindi ko may ulan mong, o pag hindi magulan, karoon nga gabi, galing kayo kang kandahon, do dragit sa nagabawi action. Eric, no? So, para magka-action mo ng pinaka-sitwasyon sa palibot sa syudad, bantay na pinaka-magsyon, balik tipon sa patrol, kagati nagadulong sa inyo, sa diligid lamang madugay mga ka-action. Sa tutaran mga ka-action, tandaan,
Antas sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Jan Diaz sa Theriabet sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talaga sa Aksyon Jan Diaz sa mga natipo niya sa ring mga aksyon balita sa balik niya sa ring pagpangalagad. May kabidira sa kay Toto John Ivan Martinez. Aras Toto John Ivan Martinez o kapaurok-urok. Sila ni Mr. and Mrs. Judith Calves Pampausa and family. At sa kay Toto Greg Dumdum. Dumayos Toto Greg Dumdum. Dumduman niya mati sa Aksyon Radyo. Sa pamilya Bigot, kami ka mo ni Reggie Bigot da. Advance happy birthday kay Nadi Godswill Buwas. Ngadlaw, God bless and good health. Alin kay Sir Jigs na ang panamyaw ha. Si Freda Abad sang Barangay 39. Ginatamyaman ni Manang Sonia Bayra sang Purok Rosal Barangay Takuling. Sa mga taga Philpower Group da, Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening. A report na Aksyon Jan Diaz, Giraduro. Sa Dr. Aksyon Radyo. Kakabalita man yung aksyon na Jan Diaz, Giraduro uman sa kalabansa.
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! I-check na ba report na gikan sa ito sa ring nga mga correspondent. Ayong gabi dira sa kay Mama Bethelao sa Banwa sa Binalbagan. Gusto dira si Mama Bethelao sa Binalbagan, no? Kay Manang Bekelao, kay kumparing Albert Adlan, Toto Janberg Jude, Philip Jude, Arkim Jude, kay kumparing J.K. Jude, Ihado Aljan, kay Nene Lao. Mga pampos dira sa may share sa Binalbagan, always good, nakapamati sa aton. Mga empleyado, security guard, sa Kedan, kaka-accounting department sa Bisco Binalbagan, na pinagin si Miss Nora Di Mabildo, kag si Mr. Leve Frias, nga paurok-urok kid, no? Kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy, ihado ko Ichi, Toto Samuel Oy, kay Mr. and Mrs. Lori Oy, and family, aragin sila, nga paurok-urok kid. Kay Madam Lilibet ni Nyada, mayong abigid, kag sa kay Edward Mata, kay Sunny Parparan, may gabi. Kag nag-monitor mo sa aton si Lianita Cusio. May gabi dala kay Lianita Cusio. Sige. Check na report na una, gikan kay Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jay, may gabi. Please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga aksyon sa aton sila nga mga balita. Action Eric, diriman sa mga siyudad sa Cadiz, kag pilar ka mga bahay sa norte, sa probinsya sa Negros Occidental. Para ito nila mga nagkatabo mga direksyon sa Cadiz, Action Eric, ini ang isa ka pagka-aksidente naman sa isa ka motor rider sa kung nagsakay sa single motorsiklo. Tapos ngayon sinarek nag-suhot naman sa isa ka prime mover. Kag na-hospital gid ang nanibitan nga persona mga 8:30 takna sa tinarik ng gabi na tabo ang among insidente sa bahin sa National Highway diri sa may area sa Purok Dongkaan sa Barangay Tinampaan, Siyudad sang Cadiz. Karin ang report nga nagdangat sa ospital ini ang 25 anyos nga isa ka motor rider kung nagkasakay sa single motorcycle gikilala kay Ronel Catalbas Tolentino. Ini siya ang residente naman sa Purok Panaan sa Barangay Jerusalem, Siyudad sang Cadiz. Nagamaniho ini sa isa ka Yamaha single motorcycle tag same direction sila sa isa ka prime mover nga kargado sa tubo nga nakarehistro ini sa Lopez Sugar Corporation. Nagpadulong magutan ini sa Central Lopez ang ini ang nagpadalagan man mo tanong nga plasada nga way man ikadulog kundi nga nagasundanay man sila ang report nga anak ko tani nga mag-overtake ini ang single motorcycle ginaman niyo ni Ronel Catalbas. Apang naalang-alang siya bukod sa suwata pagbalik niya. Ini siya ang wala gid makahawid siguro yung brake siya ni nagsuhot siya sa idalom sini sang trailer. Sang nainabitan nga prime mover nga ginaman niyo naman ni Nestor Guy Diego, 64 anyos de edad, residente niya sa Barangay 2 sa siyudad sang Victorias. Now, resulta sini na pilasan o kon na pilason ini si Ronel Catalbas kag ini siya gidala sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic. Patapos nga nag-responder man ang makatapos ng rescue kag kapulisan. Pagkatapos nag-transfer siya sa hospital dito ko na sa Manapla kung pagid sa may siyudad sa Bacolod transfer ang amo nga biktima. Nakangko naman sang
Unestimated nga damage ang iya sining nga single motorcycle nga Yamaha matapos natabo ang amo nga insidente. Mayang surti kay way sa manog no? Ay, mugani, mailang nga sorte kay wag isa manugid kay man kabulok ba sa nirek nga tika budlay katama sang sitwasyon to, mailang kay tiko nagapundo goro ang tracking o kung ang prime mover, kasi tamaan gid siya kay siyempre kung nagapundo. Iba na kung magsuot na laban sa driver na yatap mo. Laban, kita mo na kalabanan gid pero ini siya tungod nga nagadalagan man aksyonerik ang tracking, wag siya matamaan kag hindi man siya head-on collision. Okay. Nga ang pwersa tubangay gid bla o kon dotanay gid. Ang lais na kung nagapundo kag dasig-laga sa motor ko tapos gid. Yan, muna no kung nagapunto ti muna nga lang kani kay nagaabanti man do silingon nga medyo kung sa mga twerka pa pahalog bala so nerekaw. Na muna. Okay, ti nagaabanti man ang ini nga tracking pero ti na kuwagi na kusturigid sa kapulisan ang driver pero balita natin na release man siya pagkatapos ang prescribe our detention tapos may mga amicable settlement na managdoon talaksyonerek tungkol kay bisan pa nga mo siya ang sitwasyon basta may pirason pangabay maginayang kapulisan nga buligan na lang Gani. ang mga nahalitan o kung na biktima sunod kapisar nga bisan driver gani wag isak batyag nga may amo na gali natabo sa iya sininga likod tinano bla kalayo sang buli sang trailer Gani. kalabalaba kala sinaksunerek mo kaya muna nga daw sila mo to may na swerte kaya wala gid siya mapuruhan no? May nga swerte at sunerek ka so, nagkapabilin man sa sulod sa presyon ang gintakop nga daw kapit ba sila mag-utod ini nga may mga kaso sila nga threatened murder matapos nga wala in-action erek sila pa makapiyansa magkakati 200,000 man ang ila sini nga piyansa ini ang gintang dakop mga pasado lang siya tagna sang aga kahapon dito mismo sa Superman sa barangay Magsaysay, syudad sang Calde sa din ang mga suspetsado gikilala ni kay Edgar Taparan ipangye 48 anyos kag ang utod sini nga si Jerry Taparan pareho man edad 48 anyos man presidente man sang Purok Superman pero lain sila Balay ang suro sa report nga pareho ang ila sila nga kaso nga duwa ang kaso nga prostrated murder nga ginisyo sa RTC Branch 60 2009 pa mga more or less mga 12 katuig na ni nga ginpalagyuan nila ang nagperma sini nga Judge si Honorable Judge Renato D. Muñez nga nag-retired na nga Judge Action Rekati madugay na mo Gani. nga kaso so prostrated murder 200,000 ang piyansa nila sini nga duha nga palang itaon titag 200,000 kada isagid budlay man pagkitalok sa dere kapabilin sila nga yara sa custody sa Cadiz City Penitentiary Facility bangon silang ilang ginatubang nga kaso sa siyudad sang Sagay gindala na sinigid lamang adlaw aksunerek ang bangkay sa tong 14 anyos nga bata blang nga gin patay sa stepfather kay man ang gina-check natin to kay man ang problema glito kay man ang lungon ginubra pa di mga yotan sila sang lungon na lang bala sa syudad pero nag-advise man sila ang taga funeral parlor nga ati kung maubra mga ayaw kamulong maubra magyapon nila tapos ilang mga kamulong tagaan man lang kumadyapon materials ulat ko na lang ninyo ang diri nga obrahon kay man tindalag ko ang mga lungon nila sa niya 14 anyos sining biktima pero tigayo na gid man kag ang balita nato nga mga Sabado ang lubong sa sini kay mga 3 days malangit ang gina-allowed nga haya sa gyapon aksyon direct mag-advance ang COVID-19 protocol so lipay man to ang
na way man kita sila nga kon sa pero te ang pamilya doon na bawas-bawasan man nila kalisod, labi ni kining Iloy, sang bata, matapos nga ang iya sining live partner nga mo ang may kimuan kinag-ako mismo nga paano niya ginrape pagipatay ang bata, suno sa iya, nga lalong siya sa marijuana. Ato nga tsimpo sang natabo ang among insidente. So, gin-file na man ang kaso sa iya, ang kaso nga rape with homicide in relation to Republic Act 610 tungod kay ang bata ti minor de edad pagid ang iya siniginimuan. Correct. Sang iya nga katunto aksyon ereka. Subong. So, magkamo dito pa na palago sa putok-putokan dito sa kabukiran to nga Diyos na pliti plangit to. Kasi si Major si wala niya punaw kung taas kag kunubo mo. Why gid pagluater kun actually pag-report sini nga sang girikanan nga sang nanay abi nga may ara nga word nga suicide kay man mismo ang stepfather. So, mo siya nag-idea pangita, bla. Pagkatapos na dula, daw nag-idea, sabi nga daw nagpangita, man siya daw kumalakam. Sa pero una siya dahil katong kamasiling nga ari ding bata o, nag-ikog. So, sa pag-report sa pamilya, nga mo sina, gaway na yun sila iya magsiling hindi sila kubisido sa hikog, kundi daw gisakyan nila para nga itong ang nagpanagyaw nga suspect. Daw hindi man siya magkuhan nga pulis, nagapangita sa iya. Dati kung magsiling ka suicide mo silingon, wala na sa imbestigahan mo. Correct. Pero ang pulis, ga sekreto, bunal, pangita man ko dito. Kasi nakita lang senaryo nga layo gid sa ginatawag nga suicide, kapati gid ang pulis nga may foul play. Tao mo to nga pagkadakop sinisod tong Inero 3 Domingo, dito kita mismo, kasiling pa tong pulis nga intel isling niya bawa. Why pagani ni kabot ya si Roger ang gindakop, ari ka na ba? Last yes ang gabi, ningkuti bulok ka naman nga una sa balita, una sa aksyon ini. Wow. Tagal naman to. Kaya mo to, sinerek ka interview to ang suspitsado, deny to death gid siya, total denial gid. Pero pagkaaga to na nang lumpawan siya, kada hubog-hubog siya dito, masin ka marijuana pa to. Kadukaan siya, may nagsugid nga upo diyaman bla sa silda, nga daw ga problema, tigil pamangkot nila, daw ga kaurungan. Kaya mo to nga ginkuha liwat sa pulis, kaya ginterugar giululuhan na konsensya gali aksonere ka. Kag nagtuad gid kung paano niya ginimo ang krimen. Portino. So, mo gito, kasi natawgan na yun mas independente ng abogado, ang Public Attorney's Office, pagkatapos, patigayan ang extra judicial confession. Yes. Plus, pagin nga may ara nga, duha ka mga witness nga nag-stand, nga nakakita sa iya sa tunga time, pasalo ng 4, nga naman siya sa lugar, sabihin na nakita man ang bata. Bakod nga. So, gindeklarar ina, sang Public Information Officer sang siyudad sang Cadiz City PNP nga si Police Lieutenant Christian Jan Nalangan sa aton interview report aton kagabi kay Action Marlon na case solved. Kaya mo siya totoo nga case solved. Titindak pa ng suspect na pala pagkaso. Yan, namo na saya. Hindi kayo nakapalag yung suspect pagkatapos para sa kaso ni Lasera, case solved. Hindi niya case solved. Gani. May mga ginimo man siya, may nadakpan man. Pero why pagidma, so, diarya ginto, yan na niya sa korte. Depende ng korte, kaya bisan may extrajudicial confession, kaya bisan pa may mga witness, ipa-idalom yapon sa summary hearing. Sige bakit dito ma-plead guilty man siya, guro. Ito ma-plead guilty, tapos na rin ang kaso pero laban-laban kini Japon niya kaya heinous crime. Kaya mataga-panguna, pero kabalo naman tabat sa mga mo niya, bugat ni aksyonerek ang silot. Matunon niya kaya sini ang konsekwensya. Correct. Amo niya, kabalo ng report. Mga balita, informasyon. Kap Magali Diaz, maayong gabi. Wow.
sa kay Mr. Jose Diaz, maayong gabi. Salamat yun sa inyo pagka maalwan nga tagitusoon. Amen. Dumayan mo nga ablada. Toto juga kay Leibas Sangko, wala pag ko na kuha. Ulat-ulat tanya maka plastar. Laga pamati gina sila sinerek sa sila mati ni on, kung kaya may ara pagkita nga kolowaon. Wow. Amen. Do operation tulong ba? Bili magiging kusimo. Iya. Tiga pamati walang Muna na nami, ang isa na yung namin surgery ba para bulaboy po. Kaya mamati gili si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong gili siya bunga, no? Hong Kong? Kasi kalingaw siya kuno sa aton di. So sila nga, taning matimprano ba katulog pagkagaga, saka po na sa mga kabukiran mo, kung ka nga, bias niya, mountain climbing siya. Sus, sali nga di man Japon mahimo kanya daw ginakulat tugid ang inyong nga programa. Ang programa ni Action Eric Magbanwa. Sabi kita da? Sabi. Nagpadala siya pag birthday ko. Wow ka! Yes, mo. Believe na gid ko. Pati tagagwa daw ga-commit sa imo Talaga, Jer. May bank account ka na. Wow. Ikaw kung ako ma-merge daw agad, pero sa akong anak mera, kung anong plano, yan may padala ko. Wow. So, pero send ko sa imo, about, tiba-tiba, agad beauty. Bili. Nagalitan pa ito na sa layo. Tinatabi-tabi nila si Ma'am Judy Delmo. Oo. Pakaisa ni Police Colonel Calixto Mabugat. Oo, kapamati sa aton. Pamati na sa aton sa Derek. Judy Delmo, no? Judy Delmo. Si Ma'am Judy Delmo. Ito gina, nang maukod gidya nga temperamati siyang Actionite Patrol. Si way ka tugon? Tugon siya? Sa kay Ma'am Delmo okay lang na magkatamyaw lang ta. Siyempre, kunti, kabalo naman, kita, way, man tagapangita kita. Stok? Ang aton niya. Stok na. Dugangan pa ka man. Yale. Kaya madugangan. Stok. Madugangan ng aton, karoon nga, rasyon din niwa ulit. Biligid ko lang sa naman. Ano ba sa remote? Hindi gaway kami na kola na. Ano bang? Amo lang tirada ya. Din pa makanto na. Awalo yung kailangan sa Actionite Patrol kasi daw ka sura libre. Wagi ko da. Sige na. Ano yan po yung talaga balita. Ika na rin sa Lord nga pa sa probinsya. Ika mo labalas ka na electric fan na yung guba. Masih kasi naman electric fan niya bago na. Palagay si Roger kung pa electric fan niya. Kasi mayara na. Buisit. Inang standard na branded lang kayo. Ang electric fan na binigay. Alin siya, insik-insik. Kami na naman kayo, dali maguba. Sila ni Kapitan Manilin Diaz niya. Why na? Why ka na ya pabuto? Ako yung pabuto. Baka kay para Jonathan Galo yan. Ay, galing ka. Oo, ikaw yung why ka na. Pero ako yung pabuto. Baka ito Galo kay para Jonathan niya. Ako niya kompleto na nga ako niya. Kasi nakuha ako na na-stranded itong Galo kung in-order ni para Jonathan. Okay. Brief na lang yung wala di kulang sa akon mo. Sobra na nangimo yung pag-brief. Minute ulo ni Kapitan madali na bakal ka na brief sa ukay daw. Handphone na ka rin, lunch lang ha. Ay kapunto, mga kasi tao na nag-demand pa sa brand.
O sige na, kay Chimpo ko. Raymond! Oo. Wala sa balita. Mas libre pa na ba? Eli Jackson, good to be report. Sa mga radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kita sa Roger Gutib Live Report gikan sa syudad sa Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Gutib ginaduro man sa sarawan sa DTX 500 capsule. Ugali ang pagkatubar sa DTX 500 capsule. Kaya may-ari ini tatlo ka mga anti-diabetic properties. Sarating nga nagparubos ang glucose, bison, nga nagakontrolar sa imo sa blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That's why sa may mga diabetes da, para ini sa inyo, may pagkinin sa DTX 500 capsule para nga mangin kompleto yung sininga management sa sininga liver detox. Tumar pa ka DTX 500 capsule. Kalwa sa Mighty C. May gabi nila sa kay Inday Juan. Kay Tita Josie Abito. Ganito may gabi, ha? Kay Tita Josie Abito dira sa Barangay Singkang. Wow! Naka-text mo si Tita Josie Abito ba? May gabi nila si mo, Tita, ha? Happy 3Ks na si mo. Sa kay Joanda, may gabi, gid. Sa kay Madam Emma Bilaong na ang kuan ang tubig sang kuan prime water puwerte kalubog-lubog sobra pa kuros kita lutuan sang chicken joy ay puwerte no sa pagkalubog-lubog ang tubig sang prime water kung si Councilor John Gambuha pa na panawin sa sang prime water niya crime water. Lumauya man talaga. Sakay Tokayo Eric Moico da may gabi gida. Kag sakay Eddie Edwin Ortega Saragosa. Ya pamati isa si kay Alex Montesa da. May gabi da kay Alex Montesa kag kay Mike John Seba. Monitor gid, no? Sige. Ali sa report ni Aksyon Roger sa luwag si Aksyon na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report. First, may kabipis kami. Mayong gabi aksyon na Eric kaga sa bungman sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Nagpatigayon sa gihapon sang operation against wanted person ang aton kapulisan diri sa Bago City. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batos-Batusan upod ang alert team kag ang Warrant Section Division nga si Police Master Sergeant Glenn Bulauro kag nag-serve sang warrant
warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala diri sa kay Aaron Alba Dilyalva, 37 anyos, kaga pumulo iya aksyon Eric sa nga Purok Matatag, Barangay 1, Barangay Maaw, Bago City. Kaga warrant of arrest papanaog sang panaog sadtong December 29, 2020. Kaga may bill recommended ini nga 50,000 ka pesos aksyon Eric, no? Kag ang suspetsado ara karon nahunong sa custodial facilities sang Bago City Police Station kag nagapangatubang sang kaso nga ginpapanaog sang korte batok ini sa iya. Amoy ni ang aton nga mga balita nga nakuha diri sa compound mismo sang Bago City Police Station. Mayong gabilang sa kay Honorable Chad Curia kag kagawad Jofred Sapanta kag Honorable Akoy siya kag Honorable Don Gisrel Emboltorio. Gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Percival Villamor. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadulong sa Kalawansang Life Extension Clinic. Ang report man ni Aksyon Percival Villamor ginadulong sa Kalawan Aragid siya si Cherry kag Nonoy Duario and Kids mayong gabigid, no? Kay Eduardo Trinilla, Rosa Pajardo, Rap Salazar, sakay Sky Blue, Inday Dasada, Mami Elsa Berry, sakay Bradjit Dila kagay Toto Buknoy, malidara nga pagpaurok-urok. Magabalik ang news sa Libertador when we come back. Balik ang report action dyan diya sa Patrol 2. Katapos lang sa mga importante nga mga pahibalo.
Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol!
Pabalik din sa ato nga pagpangalagad. Balikan ta si Action John Diaz. Sa balik ni sining report kag final report sa ato sining nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action John, sa balik nga report, please come back. Aksyon na kinapanan-out ng labor group Briman sa probinsya sa Negros Occidental nga mas maging puraot pa ang kaimtangan sa mga mamumugon sa nga tuig 2021. Kaya according to kay General Alliance of Workers Association kung gawa Negros Occidental, Secretary General Winnie Sancho, nga sa karol wala sila sa minakitaan nga konkreto nga plano o komprehensibo nga programa nga ginapatuman ang gobyerno nasyonal para man suportahan ang pinakakinahanglanon sa mga mamumugon aksyon na Eric. According to kay Sancho, ang pinakatuyo tani nila nga kuntani mayara abala sa gindihon nga programa kung long-term projects ang gobyerno nasyonal para sa mga mamumugon labi na sa mga remedyo general nga mga klase sa mga mamumugon aksyon. According to sa iya, doon di kay go ining nga mga ginahatag nga serbisyo kang isang sapa kag iban pa kay mga short-term ginamang do pang dole out lamang sa hatag mo and then pinalaman kami nga bidulan hindi naman din naman sa kasarangan nga masustener ini isang publiko action Erika. Nagapadri si Sancho nga karon sa ginapatuman nga flexible working arrangement kag niaraman sa mga asud-asud nga pagpanira sa mga negosyante basi o kung mga negosyo basi lamat amat nga magsarurot man ang purchasing power sa mga mamumugon action Erika. Once magsarurot ang purchasing power sa mga mamumugon, apektado man sini ang status o kung kaimtangan sa ekonomiya. According to kay Sancho, subong wala pag isa na makitaan nga maayong nga proyekto gikan sa gobyerno nasyonal para man mapatinad ang kaimtangan sa mga mamumugon. Yari si Mr. Winnie Sancho. Indicators like economic recession, inflation, and large-scale unemployment, we foresee that 2021 would still be an uphill struggle for the workers. Number one, unless we could address the problem of massive unemployment, then the wages and salaries of the workers would be adversely affected because in the first place, there is the practice of what we call flexible working arrangement, reducing the number of days and the number of hours that they are hired. And then secondly, we do not have a complete evaluation on how too many workers have returned to their work or re-employed by establishment and how many establishments have opened their businesses to ensure more amidst this difficult time. Aksyon kamatihan si Gawa Secretary General Mr. Winnie Sancho. Rekta sa Patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Ayo, salamat gid Action John Diaz. May gabi dira kay Kuya Khalid Dalidig. Kay Kuya Khalid Dalidig may gabi gid. Kay Jo Marie Caliso Gomez. Mr. and Mrs. Louie Di Paula and family. Sa kay Jane Villarete Chua. May gabi gid, no? Kay Gina Galo Pagsumiron. Kay Min Villeca ara sila. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sila kabaron Action Night Patrol program. Kita magkatakop, balik kita buwas. Same time, same station. Ato sila nga mga patrol unit reporters in action. Nga nagpaglagad karon gabi. Action Roger Guti, Percival Villamor, John Diaz. Action pa pang next taon ng taho mga tunga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol.
News Center, Action and Defensor. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pasor, back up dari kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert, Action, Sir El Rey Dutilios. Toto Frank na Bisaga, kalida, may kabigid ha? Aras Toto Frank na Bisaga, nagamonitor pa ho. Happy 3 cases mo, Toto Frank na Bisaga. Transmitter Control Tower sa Barangay Talosyon sa Bako, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong. Ang nyulagad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action, Eric Magbanwa, siling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, at least magtulog, magpakapuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,